Temaşekerdoxê ma yê ercîyayê û ezîz, ekrananê Çarpel Medya ra dem baş şima re, şanê şima weş bo. Ez Enwer Yilmaz, ez bi programêko newe de onca verê şima de ya. Temaşekerdoxê ma yê ercîyayê, ma na rey ma formatê programê xwu ma bedelna. Ma waşt ma binêk sîyasetê dinya û Kurdistan ser o zî programêk viraze. Sek şima zî zanê ma Çarpel Medya de di program viraştine. Programêk, yanî miheqeq programê Çarpel Medya xeylî zêde yê. Bi kirdkî zazakî ma di program viraştîme. Yew program ê Seyîdxan Kurijî bi, yew zî ê mi bi. Semedê ku her di programî zî formatê înan kultur û hunerî ser o bî, ma qerar da ke semedê ku ma hîna çîyo ku weş bikere, ma qerar da ke ma yewna program binêk sîyaset, analîzê sîyaset ser û bîyayîşê hewteyî ser o ma viraze. Û a ra ma formatê programê xwu ma bedelna, ma programê xwu kerd bîyayîşê hewteyî. Ma bîyayîşê hewteyî de wazenî her hewte bi meymananê xwu de analîzan bikere, ma nabzê sîyasetî û bîyayîşanê ê herêma ma Kurdistan, Ewropa û dinya ser o ma qisey bikere. No programê ma hetê formatî ra newe yo, ez vona wa ma rê û şarê ma rê wa xeyrin bo. Programê bîyayîşê hewteyî. No hewte meyvanê ma şima zî nêzdî ra ekrananê ma ra şinasnenê. Birêz Kanî Xulam o. Ma ey de emşo tay analîzan bikere û ma pîya bikere. Ez vana birêz Kanî Xulam, ti xêr amê programê ma. Spas, yanî xeyrî de be. Birêz Xulam, ma verî to de di programê hîrayî kerdî. Ma zanayîşê to ra xeylî îstîfade kerd. Semedê ku ti zî xeylî wexto ti Amerîka de ti cuyenî. No zî seba ma, ma vanê şansê ku werekna hîna zêde şarê ma uca tenya cuyayîş nê, hayîbîyayîş zî zaf muhîm o. Yanî binêk hetê analîzan ra, hetê zanayîş ra, hetê tespîtan ra lazimtîya şarê ma sek ti zî zonî zaf zêde ye. Semedê ku şarê ma hema bindest o û newe newe sereyê xo hewa nayo û wazeno bibo wayîrê statuyêke û cuyêka azad, heyatêko azad. Nika ma, ez wazena emşo ma wîna bika, ek to rê zî munasîb bo. Peynî de ma a rezaletîye ke Trump Amerîka de vete û prosesê vîyartişê ey ser o zî ma qisey bikere. La ez wazena çîyo ku şarê ma heme eleqedar keno, binêk ena meseleya Demîrtaşî ser o zî ma qisey bikerê. Verî ma zanî no war de tespîtê to zî estibî. Û sek ma zanî Selahattîn Demîrtaş çend serr o ku hepisxane de yo, hepisxaneyê Edirne de yo. O bi xwu vano ez rehîneyê ku sîyasî ya tîya de. Hukmat zî vano ney, no merdim heşa terorîst o, yanî a ra ma eşto zere. Tabî o proses tesîrê xwu, yanî girewtişê Demîrtaşî, mehkeme Demîrtaşî, yanî ez îna fikirîna, tesîrê xwu çî ser o zî kena. Yanî meseleya kurd, meseleya çareserîya kurd, yanî binêk sek giredayê yeybînanî. Çunkî ti zî zanî çend serrî verê cû wext Tirkîye de prosesê aştî dest pê kerd, Demîrtaş aktorêko serekin bû yanî. O wext hukmat de muzakereyî yin kerdêne, şîyêne Qandîl ameyîne. Yanî mîyanê şarê de zî yo bawerî virazîyabî. Yanî sîlehê yenî veradayîş, yanî hêdî hêdî kurdî dest pê mucadele û sîyasî kenî. Yanî bê çekan hîn yo sîyamnen. Ez wazena ma çira dest pê bikere? Dadgeha Heqanê Merdiman, yanî Mehkemeya Ewropa, aşmêk verî, nêzdî aşmêk, di aşm verî qerarêk da, va wa Demîrtaş serbest bêro veradayîş. A ra ver ma, ez wazena ti ma rê binêk çi tarîf bike. Yanî ena Mehkemeya Ewropa çi ya, qey îna qeraro dona? Yanî derheqê Demîrtaşî de hukmê ya esto yanî çin yo? Ma uca ra dest pê bikere. Eke Tirkîya endamê Konseya Ewropa ya, o qerarê, yanî Mehkema Ewropayî Tirkîya qebul kerdo, vato ez o taqîb bikerî. Yanî eno joy bi zor Tirkîya ra nêvato enê qanûnan taqîb bike, qebul bike. Tirkîya bi xo vato. Yanî nizdî 100 serr o Tirkîya heta wextê Atatürkî Tirkîye na ro. O wext ra heta ma vajî wexto Erdogan ame serre, Tirkîye waştê bibo, ma vajî endamê Ewropa, waştê fenê Ewropayî bikero, waştê aynî Ewropa ra. Erdogan enka zaf nîyayneno Ewropa ra. Tamam, wexto Ewropa hetê Erdoganî kena, ma vajî peran dana Erdoganî, Erdogan vano çiman ser. Feqet Erdogan bi xo wazeno feno ku dewletêkê Osmanî biyaro ca. Endêk paxê Ewropayî nêkeno. Qê acoy, eger paxê Ewropayî bikerdê, aşmêk vero coy wexto Mehkema Ewropayî va gere birêz Demirtaş bêro beradayîş, gere derhal beradê. Enka xo kerda giran, nêwazena berado. Tay însanî vanê heta aşma edarî go giranî xo dewam bikero. Çîyo dinya zana, çîyo Ewropa zana, çîyo Amerîka zano, Tirkîya bi zerrî xo ewk nîya. Yanî nêwazena biryaranê, qiraranê Ewropayî teqîb bikero. Eno problem esto. Wextê Trumpî daha zêde bi. Enka Biden amo sere ma vaj Amerîka de. Evana o go Biden hukmatê Tirkîyayî ra vajo, eger şima wazenê endamê NATOyê bê, şima wazenê hevaltî ma bikerê, lazim o şima sozê xo biyarê ca. Halê hazir Tirkîya sozê xo nêarna ca. Vengê mi yeno to? Birêz Xulam, ez vana înternetê mi de problem vecîno û mesela ma wîna bifikirî. Tirkîye ek enê qerarê Ewropa nîyaro ca, Ewropa eşkena se bikero, yanî derheqê Tirkîye de? Hanî ti kî vanî ya ambargo yan zî Konseya Ewropa ra vetişe. Çunkî nê rojan de vengê Ewropa hîna zêde vejîyeno. En peynî vîzir hukmatê Ewropa, ma va partîya Merkelî reya hewine êna bi vengêko berz Tirkîya rê vengdayîş kerde, va şima gerekî Demirtaş serbest veradê. Û heto bîn ra ma winên Tayyîp Erdogan serekkomarê Tirkîye, yanî nîyetê ey çinî yo, heta eşkera zî kerde, va Ewropa qerar dana, la huqûqê ma zî esto. Gorê huqûqê ma eno merdim heşa terorîst o, ma nêeşkenî ey veradî. Û Ewropa bunî karê xo. Yanî tîya de siba roj, rojanê ameyeyan de ek Tirkîya en qerarê Ewropa nîyaro ca, to gore muhtemel ek Ewropa beşko se biko derheqê Tirkîye de? Ya, Ewropa destê cay girotê, nêşkena zaf çîyan bikero. Çunkî Tirkîya de nizdî 3 milyonî, 4 milyonî multecî estê. Û Tirkîya Ewropayî qerefnena. Vana eger ti tabêk bikerî, ma go enê multecîyan birişawa Ewropa. Yanî eno ma vaj, eno siyaset esto beynatê Ewropa û Tirkîye de. Halê hazir Tirkîye di hebî ma vaj dostê cay pîlî estê. Ju Ewropa wa, ju Amerîka wa. Ewropa bi xo dîyayîşê mi de nêşkena zaf çîyan bikero. Yanî wazena bikero, feqet nêwazena bikero. Çunkî Tirkîye bi xo qozêk destê Tirkîye de esto. Ama Amerîka daha zaf eşkena çîyan bikero. Ma vaj, Amerîka ma vaj eşkena Tirkîye ra vajo, eger ti ya dostê ma ya, ya ti dostê Rûsya ya. Ti nêşkena ma vaj ningêkê to wa Xerb de bo û ningêkê to wa Rûsya de bo. Yanî Amerîka eşkena vajo qirarê xo gere ti bidê. Dîyayîşê mi de. Ewropa a heta pirênî qels a. Yanî Ewropa ma vajî nêwazena Tirkîya de şer bikero. Nêwazena, wazena Tirkîya amoş bikero. Wexto wazena Tirkîya amoş bikero, Erdoganîk vano tamam, ez agav Selahaddînî bera nêdana, ez Kavala bera nêdana. Yanî enê problemî beynatê Tirkîya û Ewropa de dîyayîşê mi de go dewam bikerê. Eger umudêk bibo, oy ki Washington o, oy ki Biden o. Dîyayîşê min î ki Biden o go pirênê sert bo. Ma vajî o go vernî Tirkîya bigero Rojava de, o go nêverdo Tirkîya zaf daxilê siyasetê Iraqî bibo. Yanî enê çîyan de gav, o bêrê gavî neweyî, o bêrê eştişî dîyayîşê mi de. Nika tay kesî zî vonî mesela Erdogan vonî nêwazeno Demîrtaş teber de vîno. Yanî hetê sîyasî ra Erdogan Demîrtaş xwu sey çi vîneno mesela yanî? Hetê sîyasî ra zî ma binêk vûnî mesela. Ya, enka meselê Demîrtaşî merdim eşkeno vajo fenê meselê Alexei Navalny o ku Rûsya do. Enka Putin tera terseno. Putin nêwazeno Alexei Navalny ma vajî siyaset bikero, vernî jê geno. Erdoganî ki, ama Alexei Navalny Rûs o eslê xo. Ferqê Demîrtaşî, Demîrtaş Kurd o. Demîrtaş ma vajî Zazakî zano, Kurmancî zano. O ferq esto. Demîrtaş tamam, siyasetêko alternatîf arno ziman. Feqet ez texmîn nêkena Erdogan vajo, biterso vajo, ez ê beradî, belkî bibo îqtîdar. Yanî o tersê, eger Erdoganî, ez nêzana, esto çinî yo, feqet ez ano texmîn nêkena. Çunkî ew ku, yanî siyasetê Kurmancan, Tirkîya de Kurmancî sera 25 ê, ya sera vîst û, ma vajî hewt ê. Yanî sera 40 nîyê, sera 50 nîyê ku ma vajî Demîrtaş bêşko bibo serokê Tirkîya. Ez an texmîn nêkena. Yanî o tersê Erdoganî çinî yo. Feqet ew ku, yanî ma vajî 2500 de, 15 de, wexto HDP sera 30 girot, ew kî partîyê Erdoganî ke vinî. Erdoganî ard ranê seçim ke, xo ke ser. Yanî vernî Erdoganî fenê vernî Putinî, merdim eşkeno vajo tarî yo, vernî jîn teng o, vernî jîn nizdî yo, vernî jîn o go bêro bernayîşî. O go Rûsyayê ki dîyayîşê mi de, o go bêro fetelnayîşî, o go Tirkîyayê ki dîyayîşê mi de, o go bêro fetelnayîşî. Feqet merdim nêşkeno vajo kîngê ser, merdim nêşkeno vajo bi kamî. A heta dîyayîşê mi de Rûsya de mesela Alexei Navalny gelek xurt o. Wereka Demîrtaşî ki endek xurt bê. Feqet Demîrtaşî ki, yanî eger demokrasî bêro Tirkîya, wa vernî Demîrtaşî ki o go bibo a. Yanî giranî jî esta. Gelek însan mesela tera hes keno, çepê Tirkan, Elewîyê Tirkan, gelek Kurdê ma tera hes kenê. Evan o go vernî jî bibo, vernî jî o go akerde bo. Yanî, birêz Xulam, ti zî wina fikirîyenê qismêk vonî, yanî gorê îdarekaranê HDP yê bînan ra Demîrtaş hem mîyanê Kurdan de pozîtîf o, yanî nerm bû, hem zî mîyanê Tirkan de. Qismêk vanî, semedê ku Demîrtaş wina yo mîyanê HDP de qismêk estî, nêwazenî Demîrtaş zere ra vecîyo yan zî bibo aktorêk. To gore wina ya? Ya ew ku enka, yanî kulturê demokrasî Tirkîya de zaf çinî yo. Eger kulturê demokrasî bibê, aga Demîrtaş enka sîyasî rehîn nêbê, aga tebera bê, aga sîyasetê xo bikerdê. Ma vac eger sera 40 Tirkan û Kurmancan paştî jê girot, baş, aga, yanî aga aktorêko pîl bo sîyasetê Tirkîya de. Yanî problemo pîl demokrasî, kulturê demokrasî Tirkîya çinî yo. Yanî ma vajî Erdogan, wexto demokrasî hetê Erdoganî keno, Erdogan çepik dano pero. Wexto demokrasî hetê Demîrtaşî keno, Erdogan vano nê. Vano gere ma Erdoganî, ma Demîrtaşî berz heps, gere ma tera vajî terorîst. Semê demokrasî zî vono îcab bikero, ma nuşenî ci, ma heta cayêk şinî, hesab ma nêro ma. Yanî ma yenî war, ma va benî antîdemokrat. Yanî eşkeno îna zî vajo. Îşte o problem, problemêko pîl o. Mesela zemanêk bibi, Erdogan bi xo problemê jê bibî. Ma vajî qet sûc nêkerdibi, miletî eşt heps. Çar aşmî heps mend. Enka Demîrtaş nizdî 5 serrî yo heps do. Yan 4 serrî yo heps do. Eno, yanî, qê Tirkîyay, qê Kurmancan, qê Tirkan, qê Rojhelatê Navî, eno problemêk o. Eno kultur gere bêro zivirnayîşî. Eger ma wazenê Tirkîya baş bikerê, ma wazenê, enka Tirkîya bi xo eşkena 100 milyonî însan, milyonî însanî rê bes a. Feqet ê ku siyaset kenê, gere ê vajê ma Tirkîya bar bikerê. Halê hazir Tirkî vanê, Tirkîya ê ma wa, wa Kurdî tede tengasî bivînê. Ê agav Tirkîya raver nêşina. Agav Tirkîya nêbena ê her kesî. E, nêbena ê her kesî. Ti raşt vanî. Mesela o problem Amerîkayî ke enka esto. Ma vajî tay sipê estê. Aynen, aynen. Amerîka de eynî çî vejîyo orte. E, Amerîkayî ma vajî tay sipê estê, erîşê kongre ke. Amerîka bes a, qê sipêyanîk bes a, qê sîyanîk bes a, qê hîspanîyanîk bes a. Eynî problem Tirkîya de esto. Qê Tirkanîk bes a Tirkîya, qê Kurmancanîk bes a. Feqet ê ku Ankara de gere vajê ma bar bikerê. Yanî kulturê barkerdişî gere. Aya ser o zî ez wazena badê ma binê qisey bikerê. Nika o zî problemêko zaf cîya yo, la ma hemine eleqedar keno. Yanî kesêko vînî bikero, eko senî şêro. Yanî îqtîdarê xo senî verado. Eke ma Trump dî, yanî Asya, yanî problemêko pîl o, heta beno ke Amerîka mîyanê xo de yo şerêkî zî bivejîyêne. Yanî o îhtîmal zî ti daha weş zanî esto. Nika Putin esto, yanî ez lîderanê populîstan ser o ez vana mesela. Putin esto, yanî Putin qanûn, semê şexsê xo qanûnan vejeno û kesê kî ci rê muhalifî erzeno heps, surgun keno yan zî jehr keno, yanî wazeno bikişo. Yanî hende eşkera a populîstîya xo, a otorîterîya xo keno. Nika Tirkîye de zî to gore Erdogan zî wayîrê wina yew karakterî yo. Yan zî seke xo tarîf keno, vano ez merdimêko demokrat a. Erdogan û Trump jobîna ra hes kerdê. Sebebê jî fenê jobînan ê. Mesela Trumpî zaf waştê fenê Erdoganî bi quwet bê. Seçim bêşkê Yanî quwet ra hes kenî nê, nê yanî îqtîdar. Ya quwet ra hes kenê, miletê xo ra tersenê, nêwazenê qoltix ra vejîyê, vanê, yanî veyşanê, malê dinya vanê o destê ma ra bêro girotiş. Tersenê eger kursî ra bêrê dewar, seba di sebay belkî şêrê heps. Yanî Putin mesela terseno. Vano ez ya gere ez bî, ya va jo bîn rê nêbo. Trump mesela waşt sero etya bimano, Koşka Sipê bimano, ke nêke nişka. Eno baş o, qê dinya baş o. Mesela enê virêsîyêk ard serê Putinî, virêsîyêk ard serê Erdoganî, virêsîyêk ard serê serokê Macarîstanî, virêsîyêk ard serê serokê Filîpîn. Enê lîderê vanê ma, yanî her tişt qey, her çî qey ma. Ena kêmasîyêk a, yanî ena baş nîya. Siyaset, manê demokrasî qey ma hemin. Manê demokrasî qey mi tenê nê. Yanî eger Erdogan heqîqeten Tirkîye ra hes keno, gere îradeyê Kurmancan û Tirkan pîya goşdarî bikero. Îradeyê Tirkan tenê, ya ki Sunnî, Muslumanî, Tirkî tenê bikero, aga va problem, yanî aga wazeno, yanî Tirkîya qê jê bo. Tirkîya qê malê babê jê nîya. Tirkîya ê hemin a. Yanî Tirkîya eger wazeno aqûbet bibo Tirkîya de, gerek, yanî çi gerek bo qê demokrasî ê bikero. Nika ez wazena ena mesele HDP ser ma tam nêqefelne. Esna ena meseleyê Trump, Putin û Erdogan ser o zî ma reyna qisê bikerê. Nika qismêk vonî, mîyanê HDP de zî qismêk estî nêwazenî Demîrtaş wa vejo teber yan zî bibo akterêko sîyasî. Mesela qey? Yan zî ma çî zî îlave bikere, kek Xulam. Mesela qismêk zî nika wazenê partîyêka cîya ronî mesela. Çend roj ver jî Ayhan Bilgen hepisxane ra êne û sînyal da. Yanî nê heme ti von gişta hukmatî mîyan de esta çin ya, çunkî sîyaset Kurdistan û Tirkîye de nê çî zehf benî yanî. Yew çîyo ez vînena, wexto sîyaset virêsî sîlahan de bêro viraştiş, kêmasîyê ci esta. Qismêk zî nika wazenê partîyêka cîya ro. Kerem ke. He, ma vajê, yanî nizdî 60 serr, nizdî 70 serr, eskerîyê Tirkîyayî virêsîyêk viraştê serê sîyaset, ê ku sîyaset kerdê Tirkîya de. Ê PKK ki virêsîyêk virazena serê mesela însanê zê Demîrtaşî. Yanî o baş nîyo endek. Yanî eke sîlah, manê sîlahî ters o. Ters, manê jê felc o. Yanî ma vajê eger Almanya raver a enka, Fransa raver a, Îngiltere raver a, ewja sîlah endek sîyaset de qîmetê sîlahî çinî yo. Milet eşkeno bi rehetî fikrê xo vajo. Ti zanî? Mesela Lîbya de, ma vajê Sûrîye de, ma vajê Îran de, ma vajê Îraq de, însano ku sîyaset keno, ya sîlah destê jê do, ya ki binê tesîrê sîlahî do. Yanî evana Erdogan, em ma vaj Demîrtaş, eger bi rehetî bêşko sîyaset bikero, qey Tirkîya, qey Kurmancan nîmet o. Yanî însanê ku bêşko rehet çî bikero. Eger PKK tera vajo ankî bike, oy kî goşdar, mecbur bimano goşdarî PKK bikero, aga baş nîyo. Yanî çunkî Qandîl nêzano Diyarbekir çi beno, çi nêbeno. Demîrtaş daha baş zano. Kışanak daha baş zana. Baydemir daha baş zano. Yanî lazim o însanê ku bi, yanî zerrê şeherî do. O însan lazim o sîyaset bikero. Dîyayîşê min. Nika keko ma bê çî ser? Ma bê Erdogan ser. Nika tay zî vanî, to dî Demîrtaş o wext çi kerde? Ena meseleyê serektî bîbî. Erdogan waştên Tirkîye de sîstem bivurno, bibedelno. Ma va sîstemê parlamenterî. Yanî kerd, berd, ard, çarna, peynî de resa muradê xo. Tabî a roj yo merdim bibû, yî mesela tim ez zana merdimê ma û destek dayîne mesela AK Partî her tim. Ma yey bînî dî falan ewnîya, ma tazîye de dî ewnîya mi ra şermîyeno yanî nêwazeno mi de bi têvere. Ya o fikrê ma zano, yanî ma tim rexne kerdo, ma vato, yanî ek ti wazenî heqanê kurdan bidî, bidî yanî. Çîyo to ra asteng nîyo yanî. Homayî to senî viraştî, senî heqê to estî. Ti en memleket ra her çî ra îstîfade kenî. Ma kurdî zî wazenî îstîfade bikerê. La nêdê. 20 serr o ku qeya nêdê. Ena meseleyê serektî ser ez vûna. O merdimê ma mesele mi yî ra mi dî, mi ont ver xwu, mi va bûn mesele to vatêne. Bêne vajêne referandum de destek bidêne. Ma ene sîstemê Atatürkî ma wera de mesele. Ma orte ra wera de. Û Erdogan wa yo sîstemêko newe biyaro. Hew her kes beno şa, her kes beno keyfweş. Yanî mi va propagandayê şima îna bî. Şima arde, şima kerde, mi va eke ti keyfweş î, keyfê to ca de yo. Na va ez betal a, ez nêşuxulîna. Îşê mi çin o, bunî. Yanî ek çîyêk nêbedelîyo, ek memleket hîna bîyo xirabe, ek ena meseleyê ma, meseleyê bînan yan zî meseleyê ekonomî, hetê sîyasî îtîbarî ra ma hîna bî xirabî, demek kî ma xapîyê yan zî ê xapîyê. Nika qebul kenî. Yanî mi va ez êna yo nimûne zî ez bidî, uca ra ma bê. Mesela sîstemê serektî Erdoganî ard ca. La ti kî vûnî gerekî Demîrtaş o wext nêvatêne ma to nêkenî serek. Yanî to gore en fikir xwu de çendek heqlî mesele. Demîrtaş îcab kerdêne biku mîyanê ena mineqeşeyî. O sualêko zaf muhîm o, dîyayîşê mi de. Sîyasetê Tirkîya ame girotiş. Dîyayîşê mi de, eger Demîrtaş ma vajê, eger vano, mîsal, serokê PKK ma vajê Ocalan o. Ocalanî ki, yanî serokê ma vajê bütünê partî yo. Yanî Eger AK Partî ki wazeno, ma vajê, Erdoganî bikero serokê xo, görevê Demîrtaşî dîyayîşê mi de gere nêvatê ma to nêkenê başkan dîyayîşê mi de. Çunkî ewja siyaset, manê siyasetî esnek. Gere ti esnek bê, fenê tirkî vanê. Gere ti bêşkê yan dengê biqefelnê. Eger dengê, ma vajê giranî kurmancan, ma vajê 10 kîlo ya, giranî tirkan 20 kîlo ya, gere ti bêşkê 10 kîlo seyn bi 20 kîlo dir bixebetîyo. 10 kîlo, yanî ti gere cê xo bizanê. Yanî dîyayîşê mi de a heta o wext, ez şexsê min, fikrê min, eger Ocalan teber de bê, aga nêvajo Erdogan ma nêkenê serok. Aga nê, o çîyan aga nêvajo. Feqet Demîrtaşî binê tesîrê çepanê tirkan mend, binê tesîrê tirkan mend. Dîyayîşê min. Binê tesîrê jîn ed mend. Va Erdoganî ra va ma to nêkenê serok. Erdoganî va tamam. Eger ti min nêkenê serok, ez şêrî Bahçelî bivînî. Bahçelî dir ewkê xo viraşt, îttifaqê xo viraşt. Cizre, Şirnax, Diyarbekir, Farqîn, ê dewî hem, ê qezayî heme amê ewk bî. Yanî amê xerepnayîşî. Yanî eno siyaset o, yanî siyaset matematîk nîyo, siyaset sinet o. Yanî gere ti bawerî xo bikerê. Ti nişkenî vajî, eyro ez do tebêk vajî, fenê matematîkî ez o cî biyarî, o çî biyarî ca. Nê. Siyaset fenê hewa yo. Wexto varet varena, gere şemsiyê to bibo. Wexto tîjî ya, gere ti bêşkê xo bigerê. Yanî gere ti bêşkê hereket bikerê. A heta, qirarê Demîrtaşî dîyayîşê mi de ewk bi, yanî cad nêbi. Nê, baş nêbi ku vajo ma to nêkenê serok. Nika, kek Xulam, çi esto? Yanî ma zanî muheqeq Demîrtaş do serbest bêro veradayîş. Çunkî çîyo ku pê muhakeme beno, çîyê basîtî. Yanî bewlî yo ku qerarêko sîyasî yo. La çi esto? Mesela, ena mesela zî muhîm a. Mesela Erdogan se beno? Yanî ma zanê roj yeno Demîrtaş ek bieşko sîyaset bikero, yanî çareyî pak bo, la Erdogan êna nîyasên. Lîderê populîstî, mesela Erdogan nika behsê reforman keno Tirkîya de. Mesela nê rojan de zî va ez ma pakêta xo ma eşkere kenî, ma do çend reforman ma bikerê. To gore mîyanê nê reforman de ek qala kurdo bikero, yanî ek biwazo newe ra kurdan bianco kişta xo, yan zî qey Bahçelî MHP ek nêeşko îne çik bikero. Mumkun o yanî, yo gam berzo derheqê kurdan de. O îhtîmalîk esto, çunkî hem o eger wazeno şertanê demokrasî biyaro ca, îhtîyacî jê bi kurdan esta. Yanî eger wazeno şertanê demokrasî biyaro ca. Yanî Tirkîya nêşkena, o nêşkeno heta bimro serokê Tirkîyayê bimano. Belkî tenê serokê Tirkîyayê bimano. Dîyayîşê mi de ez îk fenê to fikirîyena, o ku rojêk Selahattînî berado, mecbur o. Çunkî nêşkeno bigero. Ma vajê Leyla Zana 10 serrî heps de bî, mecbur mend berada. Ma vajê Ahmet Türk heps de bi, mecbur mend berada. O ku rojêk Selahattînî ku berado. Ez îk fenê to fikirîyena. Bi kurmancan dir, bi kurdan dir sîyaseto ku bikero nêkero, ew ku, yanî, ez ma vajê Erdoganî ra hes nêkena. Feqet ez zana sinetê sîyasetî baş zano. Yanî meselê dengan baş zano. Dengê çi wo? Kamo ku hetê mi bikero, kamo ku nêkero. Ma vajê eger bizano Bahçelî hetê jê nêkeno, û bizano, ma vajê kurmancî akerdê hetê jê bikerê, o îhtîmalêk esto. Belkî ranê, ma vajê, vajê ma ewk bikere, ma aşîtî bikere. O îhtîmalêk esto. Çîyo ez zana, çîyo ez texmîn kena, yanî dinyo may xetay kerdê, yanî ewko tersê jê esto, wazeno bimano, wazeno, yanî îlla hukmat de bo. Hukmatî ke de. Peki pê weçînayîş mumkin o, yanî Erdoğan verado, ca verdo? Nika tay wina vonê, kek Gulam. Tay vanê mesela Tirkîya de, eno merdim xwu rê sîstemêk ronayo. Yanî kesê kî mesela nika hetê ci kenî, yanî bi sayê ey kewtî mîyanê dewlete. Êro ez cade ra şîyêne, ame mi vîr a, ame mi vîr, mi va, mesela senî ki en cemaetê Gülenî, Fethullah Gülenî to dî, arê ki mesela bî quwetin, quwetin, quwetin bi berzi, her cayê dewlet de ma va însîyatîf gurêti. Raşt. La wexto ki ma va yewêk ame va wela îşê şima dewlete çin yo, şima xeyrî meşrû yî. Yan zî şima qeyb kerd. Yanî şima kot weçînayîşî, nimûne ez vajî. Ma va cemaetê Gulen bikewtêne weçînayîş, weçînayîş vînî bikerdêne. En îmkanê dewlete vera dayêne, nêdayêne. Ez îno nêkena. Mumkin nîyo. Nika seke AK Partîyî zî ek vera nêdî. Yanî seba nê nîmetan eko şer bikerî, yanî êna vanî. Nê, ez dîyayîşê mi de benzemîşê ewkî beno. Boris Yeltsin. Boris Yeltsin serokê Rûsyayî bi. 2000 de teqawut bi. Va ez extîyar a, ez sihetê mi cad nîyo, ez wazena şêrî. Xo rê wekîlêk geyra, Putin dî. Benetê xo û Putinî de anlaşmêk viraşt. Putinî va ez o to nêkerdî heps. Putinî va ma go to nêde mehkema. Putinî va soz da ci, va ti go yanî bi asanî ti go xo rê kê xo di vinderê. Ti go o jû qarişê to nêbo. O Putinî sozê xo ard ca. Yanî ma vajî Boris Yeltsin nêkewt heps. Boris Yeltsin bi xo wefat ke. O îhtîmal Tirkîyayî ke dest o. Yanî Boris Yeltsin û ma vajî Erdoğan bêşko, yanî Erdoğan ma vajî hebêko bîn bêro varê jê, ma vajî yanî koalîsyonêk virazo ku qarşê jê nêbê. Aga belkî vera do. He, dewr bikero. Yanî tersê jê esto. Ti kî vanê Elî Babacan, Abdullah Gül zî merdimê ey ê, yanî semedê ku Erdoğan vernîya xo akero, yanî muhakeme nêdo, nêbo, ma va hesab nêdo, beno ku dewrê înan bikero. Yanî ti kî înan zî vanî, he. Raşt a. To gore Abdullah Gül ra Elî Babacan kom heb daha nizdî ey? Wellahî wirdêk ewkî, wirdêk, yanî dîyayîşê mi de ege bêşkê şêrê ma vajî bibê îqtîdar, o go wirdêk Erdoğanî dir kar bikerê. O go zaf, yanî ewk nîyê. An ma vajî, yanî enka îqtîdar ewk o. Yanî ege bêşkê xo bivînê, ku bêşkê bibê serokê Tirkîyayî, dîyayîşê mi de o go ewkî bikerê, o go Erdoğanî ef bikerê, o tera vajê tamam, ma qarşê to nêbenê, şo xo rê Îstanbul, xo rê kütüphaneyêk ake, xo rê bibi, ma vajê, devlet adamı. Yanî o îhtîmal esto, raşt a. Îlla yî bikerî, mesela CHP yan zî ê bînî Erdoğanî ef bikerî, yanî mumkin o. CHP meselêka bîn a. Çunkî partîyêka bîn a. Aslında ez wazena rojêk keko eger ti zî ti nêzdî ra teqîb bikerî, mesela, yanî ma kurdan zî eleqedar keno, mabênê înan de pêrodayîşê înan, cîyayî înan, ferqê înan, nîyetê înan. Çunkî beno ke êro ma va ê şêrî siba roj CHP bêro. Yan zî CHP eger destegê kurdan wazena, yanî gerekî, yanî kurdan êna lez nêxapîno. Yanî êna rehet nişko bixapîno. Yanî mi gore zî wîna, yanî kurdê ma, yanî se serrê ku xapîyenî. Yanî ma hemin nê muheqeq, yanî şarê ma ti winên ekserî ê kî zafî xapîyenî. Yanî ê yenî vanî tamam ma meseleyê şima ekonomî ma safî kenî, safî nêbenî. Ê meseleyê sîyasî, kulturî ma safî kenî, safî nêbenî. Mesela yo cigerayîş virazîyo, ti zî belkî teqîb kenî. Yanî Tirkîya de cayê en feqîrî, kesê ke en betal mîyan de estî, welatê çî? Welatê Kurdan o, yanî Kurdistan o. Bakurê Kurdistanî yo. Yanî ma gerekî muhasebe ena ma bikerê. Yanî çira ma hende erdê ma dewlemend û ma feqîr ê? Yanî o mantiqê kolonyalîzm yan zî sömürge tirkî tira vanê, yanî raşte raşt dewam keno. Yanî ma zî mîyan de ma vînenî. Tabî tîya partîyê Kurdan estî, mesela wexto ku ma von muhalîfê Erdoganî yan zî ê ki wazenî dewlet îdare bikerî, bibê wayîrê dewleti, yan zî tesîrê xo dewlet ser o bikerî, xeylî partî estî, xeylî fraksîyonî estî. Tabî meseleye bîn sek ti zonû yewîya mîyanê Kurdan a zî zaf muhîm a. Yanî mesela qey, mesela ez vînena yo meseleyêke bîn zî esta. Mesela partîyê Kurdan fraksîyonê bînî estî. Mesela HDP de zaf pê nêkenî, zaf sîyasetê ci begem nêkenî. Vanî bînî tesîrê çepê Tirkan de ya. La wext beno mesele bena Demîrtaş, qabulê her kesî yo. Yanî o, to gore zî wîna yo keko. Yanî sek mi êna bî mesele, partîyê bînî. Mesela Başûrê Kurdistan de zî eynî çî yo. Tay şexsîyet est, mesela Osman Baydemîr, yanî sek mi dî, û Selahattîn Demîrtaş. Yanî ena pozîtîfî do senî Kurdan senî yo dezavantajêk bo. Ya. To gore mumkun o yanî? Ya, ya, tabî ku, oy ki tabî ku zaf muhîm o. Şexsîyetê zê Demîrtaşî ku bêşkê, yanî însanan bancê xo. Yanî sîyaset de ew ko, mesela îngilîzî tera vanê karîzma. Nêza tirkî kelîmeyêk anûn esta çinî ya. Yanî însanan anceno xo. Yanî gulêk, ma vajî însanan anceno xo. O tabî ku muhîm o. Feqet tabî ku bînîk esto. Ma vajî enka Amerîka de sîyayî estê. Sîyayî wexto benê jo, serokê Amerîkayî ew kenê, vicînenê. Wexto benê jo. Çunkî Amerîka, yanî tesîrê yin esto, raşte raşt îdareyê Amerîka ser esto. Mesela Biden bi xo vano, ez deyndarê sîyan a. Vano çunkî sîyayî bî jo, zafin raya xo da demokratan, o bi serok. Amerîka de kulturê sîyasetî esto. Yanî sîyaset, ma vajê însan vano ma bi xeberdayîş, bi gotûbêj, bi nîqaş ma sîyaset bikere. Mesela Tirkîya de eno kemî yo, Îraq de kemî yo. Ma vajê kulturê sîyasetî eger Tirkîya de xurt bê, Tirkî bi xo tay ci ra çep ê, tay ci ra raşt ê. Yanî tay ci ra muhafazakar ê, tay ci ra ma vajê ewk ê. Yanî Tirkî vanê ilerici, yanî ma vajê CHP. Eger kurmancê ma jo bê, eşkenê denge virazê. Yanî oy ke dîyayîşê mi de, yanî halê hazir însanê zê ke yanî Demîrtaşî bêro teber, eşkeno o jobîyayîşê kurmancanîk virazo. O tesîrê sîyasetê Tirkîyayî bikero. Yanî ma, mesela Amerîka de ma vajê, hebêko sîya bi serok. Ti zanê, sera 10 sîya estê, feqet 2008 de Obama bi serok. Tirkîya 100 serr a, Amerîka 244 serr a. Yanî Tirkîya nizdî 90 serrî ya. Ez texmîn nêkena hebêko kurmanc bibo serokê Tirkîyayî, bi kîmlikê xo. En tay 50 serr ko bîn lazim o. Yanî dîyayîşê mi de. Yanî eger ma vajê Selahattîn Demîrtaş vajo, kurmancî mi rê muhîm nîya, zazakî mi rê muhîm nîya, ez tirk a, fenê Bülent Ecevîtî. Bülent Ecevît eslê xo kurmanc bi, feqet qe nêvatê ez kurmanc a. Eslê xo kerde, yanî kerde, înkar kerde eslê xo. Bi serokê Tirkîyayî ke. Însano anûn xeyrî ci nêreseno tirkan, nêreseno kurmancan. Baş o, Selahattîn Demîrtaş vano ez kurmanc a. Baş o, yanî sîyasetê, kulturê sîyasetî ege xurt bo, o go baş bo. Yanî qey kurmancanîk o go baş bo, qey tirkanîk o go baş bo, qey Tirkîyek o go baş bo. Yanî tabî tenya Selahattîn Demîrtaş nê, keko ti zonî Tirkîye de, yanî belkî hetê sîyasetê de ma va kurdî tam nênî sere, la hetê bînan de ti onên heme kurdî yanî. Yanî deyrbazî ti onên deyrbaz en namdar kurdî. Yanî ê kî ma va Tirkîya de mesela en zêde kom yeno naskerdiş hetê sînema de, nimîne Kemal Sunay, yanî vanê o zî kurd o. Yanî her ca de tu winenî, yanî kurdî yewinî, yanî heqeten jîyatî, yanî miletêka jîyat a. La çi heyf ke hetê sîyasetî de hema zî, yanî ti zî daha weş zanî. Yanî yo sîyasetêko Tirkîya weş bizano, zafîyetê înan weş bizano. Yanî mesele ti zî weş zanî, ma hetê şerkerdiş de çî de problemê kurdan zî çinî yo. Şer kenî, her kes vano, vano la masa de, dîplomasî de qelsê mesele, kêmî. Mesela ena ser o zî ma eşkenî qisey bikerî. Mesela nika Amerîka, ti daha weş zon keko, nika Amerîka de. Mesela ti lobîya kurdo senî vînenî? Mesela ê welatanê bînan, ê miletanê bînan, ê ki mesela daweya azadî, dewlet kenî. Yanî to gore mesela bes o faalîyetê kurdan Amerîka de? Çunkî Amerîka nika merkezê sîyasetî ê dinya ya. Ney? Raşt. Enka kurmancê ma etya 10 hebî, gorê 10 heban 12 hebî estê, bi şew û bi roj karê sîyasetî kenê, wazenê Amerîka dostê kurmancan bo, dostê Kurdistanî bo, hetê kurmancan bikero. Feqet îhtîyac qey 100 tenan esto. Qey 200 tenan esto. Yanî îhtîyac daha zaf wazeno. Tirkîya bi xo sîyaset de vernî ma amîya girotiş. Feqet ticaret de vernî ma dîyayîşê mi de akerdîya. Ma vajî çandî de, kultur de vernî ma akerdîya. Baş o, kurmancê ma xo raver bidê. Kurmancê ma, zazê ma xo tezi bikerê, xo newi bikerê, vernî xo akerê, xo xurt bikerê. Eyro ma vajî eger ma sîyaset zaf raver nîyê, wa tutê ma bimusê, wa tutê ma xo teze kerê, wa tutê ma xo xurt bikerê, wa tutê ma xo raver bidê. Yano ez, bawerî min bi areq esta. Yano însan areq bido, însan bixebitîyo, însan gayret bikero, însan xo raver bido, ewk nîyo. Yano ti Tirkîya ma vaj enka sîlah xo rapey bidê, yano însan wa xo raver bido û xebat wa xo nîşan bido. Ez vana seba di sebay ogo vernî kurmancanî ogo a bo. Yano ma vajî Mardîn, potansiyelê Mardînî esto, potansiyelê Diyarbekirî esto. Feqet ewk lazim o. Yano verê potansiyelî, tera vanê çi? Yano gere aşîtî bibo, gere huzur bibo, gere însan rehet, bê ters, bêşko xeberî bido. A gav, yano kurmancê ma ewkî nîyê, yano aqilê jîn kemî nîyo. Wexto Homa aqil bar keno, bar rêşaweno her kesî rê. Yano nêvano wa kurmancî aqilê jîn tay bo, wa tirkî aqilê jîn zafî bê. Homa çî wano nêkero. Homa vano wa aqilê kurmancî, aqilî kurmancîk wa bibê, aqilî tirkanîk wa bibê. Çîyê ku ma çinî yo, vernî ma girotîya. Vernî ma akerdî bo, bawerî min esta. Yano însano zê Demîrtaş, însano zê Baydemir, însano zê, ma vajî Berhem Salih, însano zê, yano kurmancê ma eşkenê xo raver bidê. Feqet ewko, yano ma vajî enka ma di serrî 2020 de, 2030 de, 2040 de ez texmîn kena, ogo Rojhilata Navî de, hetê Kurdistanî de, ogo çi bêrî, yano ma cê xo nêvindenê. Ma roj bi roj raver şinê. Ogo çi bêrî guhertişî, ogo çi bêrî baş, o diyayîşê mi de ogo başî bê. Birêz Xulam, wextê ma qedîya, ma 45 deqîqe xo ma kerd tamûm. Ez wazena nika di programî ma en Trump û Biden ser o zî ma çi kerde. Ma o wext ma xeylî analîzî kerdî. Tabî mesele amey şiyayîşê Trumpî, yanî to gore îcab kerdin, yanî Trump enê xwu rezîl kerd, yanî formulêko bîn çin bi mesele. Qey îne kerd yanî? Nê, nê, aslında baş bi Trump, nimûnêko baş nîşanê dinyayî da. Eks to raver nêdano. Aynen. Aynen, aynen. Egoîstî to raver nêdana. Yanî merdim bibo bencîl, ti nêşkenî raver şêrê. Yanî Trumpî enê nîşan day. Fenê ku sahnêka pîle bî, fenê sînemayêka pîle bî, û 7 milyarî însanî temaşe ke. Eno sînema. Trumpî xo rezîl ke, qey demokrasî zaf baş bi. Qey Amerîkayî, qey Amerîkayî şewêka tarî bî, saetêka tarî bî. Qey demokrasî Amerîkayî lekêka pîle bî. Feqet ewko wexto, yanî demokrasî, qilawuzê demokrasî çinî yo. Demokrasî, yanî ti bi xo, ti însanî virazenê. Şansê Amerîkayî çinê bi. Însano ku zê Trumpî ame pirê têda, yanî leko ku pîl ard serê Amerîkayî. Feqet qey dinya baş bi. Evana înşallah Erdoganî û Putînî dersêk tera girota. Evana ku ê ki tedarekî xo bikerê û ku asanî şêrê. Yanî umudê min dinya bi, yanî raver, xo raver bido û problemî tayî bê, demokrasî daha zaf raver şêro. Nika keko uca, yanî Biden jî, Joe Biden zî, yanî muhîm bi mesele. Yanî vinertişê ey to senî dî? Yanî mesela siyasetmedar ê ku ecemî bîyêne yan zî heyecan bikerdêne, belkî en proses hîna xirab bîyêne semê Amerîka. O zî yew awantaj bi ney semê Amerîka? Ya, nê, nê. Yanî Amerîka îhtîyacî jê bi Bidenî esta enka. Biden 78 serr o, 36 serrî senato di kar ke, 8 serrî Koşka Sipê di kar ke. Enê tecrubeyî heme başî bî. Qey Amerîkayî, qey dinyayî, qey demokrasî, yanî dîyayîşê min. Biden enka ewko, yanî ano tansîyonê Amerîkayî arno dewar, û qey dinyayêk baş o. Ez vana, yanî bîlhesa qey demokrasî zaf baş o. Çunkî Amerîkayî vano, o bi xo vano, vano Amerîka ê sîyan tenê, ê sipêyan tenê nîya, Amerîka ê ma hemin a. Ma gere heme tera îstîfade bikerê. Yanî ê ma joyîk nîya, agav o herb bibo. Ma yek wazenê wa herb çinê bo, benetê ma wa însanê ma wa ewk bikero, wa tera îstîfade bikero. Birêz Xulam, wextê ma zî qedîya. Tabî ayo mesele bibî, ez mi waştên to de ez qisey bikerî. Muhalifê Tirkîya zî muhîm. Yanî raşta jî yo welat de ma va îqtîdar esto. 20 serr o ku îdare keno, la muhalifî se kenî mesele? Yan zî î milet ra se vanî mesele? Yan zî wazenî çi bikerî? Siyasetê înan senîn o? Wazenî senî Tirkîya, Tirkîyayêka senî we'd kenî? No zî zaf çîyêko muhîm o. Nika persê ma zî bibî, ma nişkê ê persan zî keko to ra pers bikerî. Birêz Ewnî Sîdar Bîngolî persê ci bibî. Û Nezan Cewahîr esto, Mehanî Licokiş û hevalê bînî estî, zaf hevalî pers kerdî. Wextê ma kilm bû, ma ê persî ma to ra pers nêkerdî. Beno ku heftêna yahut hefteyêko bîn de ti musaîd bî ma ser o qisey bikerê. Hevalê ma eşkenî, nê hevalê ma onca persanê xo bişirawî. Ma nê hevalê kî ma rê şiroveyê xo nuştî, silom dayê, şewa ma weş kerdî. Tay zî vonî birêz Xulam zaf weş zazakî qisey keno. Ma yê pîroz kenî. Yanî bi rastî keko çi esto? Ma de esto, merdim ez zana 10 serrê ku kitab waneno, hendê kitab waneno, nuseno, kitab vejeno, vejeno, kitabê ey esto zazakî. La yeno qiseykerdiş, yanî xwu nişkeno îfade bikero. No îfade, mesela hendê serrê ti Amerîka de, mesela zaf keyfê ma pê yeno yanî. Yanî 34 serr de, yanî ti ma ra weşîr ti qisey kenî û ti ziwananê bînan zî. Nê, nê, ê ma Zazan, ê ma Kurmancan zaf firsatê ma çinê bîyê, ma newê. Ewko gere ma nêtersi, ma gere xo bikerî mîyan enê îşan û vernî ma a bo. Yanî însanê ma wa nêterso, wa siyasetê xo bikero, wa ticaretê xo bikero, wa xo teze kero, wa xo raver bido. Diyayîşê min, yanî eno muhîm o. Keko ma to rê zaf teşekkür kenî. Heftey bîn, çend heftey bacî. Çi wext ma bibewnî hele ti senî musaît benî, ma gorê joy ma qisey kenî. Yanî ma ti benî, hevalê ma ê bînî benî, ê kî zazakî xwu weş îfade kenî, hetê sîyasetî ra, hetê meseleyanê bînan de ma va, çunkî îhtîyacîya şarê ma esta. Yanî ma wazenî şarê ma zî wexto ku ma temaşe kerde, wa cesaret bigêrî, wa vajî a zonê mi bêqîmet nîyo. Zonê mi de pê televîzyonû program kenî, muzîk kenî, tîyatro kenî. Çunkî ti zî zanî, yanî dewlet pê polîtîkaya xo, yanî ma zazayan ser o ez vana. Kerda ke şarê ma hînî zonê xo ra şermîyeno. Gencê ma vanê yaw en ziwan pere nêkeno, yan zî modern nîyo. Mesela, yo hevalê ma bibo, ma keyê ma Diyarbekir de, ma mîyanê Sûr de bî. Û ma wexto ke şînî kîye, ma mîyon xo de zazakî qisey kerdêne. Ma wexto ku verê keynekan ra ma şîn, tirkî qisey kerdêne. Yanî mi vatên qey, yanî ma zazakî qey verê keynekan de ti tirkî qisey kenî? Yanî çi mantiqê ey de çi bibi keko vatêne? Tirkî yanî çî ku modern a yanî. O kompleks o, gere ma ê kompleksî berzê çop. Aynen. Aynen. Yanî ma aslında ispat kerdo. Yanî kitabî vejênî, wela ziwanê ma de. Yanî şarê ma 50 ser, 100 ser vercî tirkî çinî bî, çik çinî bi. Pê eno ziwan her çî kerdêne. Yanî cuyayîşê xo, qiseykerdişê xo, diwanê xo, pêrodayîşê xo, her çî xo kerdêne. Enwer, enka hîrê çî Homa dano ma. Ma ege ma lacê ma keynê, dadî babê ma û miletê ma. Yanî enê her çî Homa dano ma. Gere ma şertê Homayî qebul bikerê. Ma nêşkenê vacê ma çî rê to ez kerda zaza. Gere ma zazatî xo qebul bikerê, ma kurmancî xo qebul bikerê. Û ma vernî xo akerê. Yanî ê ma zazayî viraştê, ma gere vernî xo akerê. Ma vacê ma spas to kenê. Û ma go, çi ma destê ma ra bêro, ma go bikerê. Aynen. Ya tabî, mesela kurmancî eno het ti zanî daha awantajê yin esto, yanî gorê ma de, mesela Rojava, Herêma Kurdistan de. Yanî ma zazayî ma êna yo mintiqa de, ma êna cayêko tengî, yanî nufusê ma zî zêde yo, 3-4 milyon milete ma esta. La ma dezawantajê ma zaf zaf zêde yo. Yanî gorê ê lehçeyanê ma bînan. No het ma hetkarîya kurmancan zî wazenî. Nê, nê, enka wexto, yanî enka ma vajê ma wexto înternetî de amê dinya. Yanî eno tabêko zaf muhîm o. Yanî fenê ku ma vajê 4000 serr verê joy wexto însan ame dinya yazî îcad bibî, tabêko zaf muhîm bi. Enkay ke înternet îcad bîya. Eger ma biwazê, ma eşkenê vernî xo akerê. Yanî ma gere, ma se kerê, se nêkerê, ma vajê, ma mêjî xo akerê. Yanî mêjî ma sermayê ma wa. Yanî pereyê ma sermayê ma nîyê, cilê ma sermayê ma nîyê. En muhîmî jê mêjîya ma wa, mêjî ke gere ma bide şixulnayîşî. Keko, ez zaf teşekkür kena. Tamam. Kê to awan? Weş û war be, weş û war be, wa kê to awan bo. Ê to ik. Xatirê to ena gav. Çiman ser. Temaşekerdoxê ma yê erciyayê û ezîz, ma emşo birêz Kanî Xulam de ma qisey kerde û şima zî emşo eleqeyêko weş nîşanê ma da. Û ez bawer kena nika ra tepîya her hewte ma bieşke bi meymanê xo yê ku ercîya de ma nê meseleyan ser o û ma qisey bikere. Nika xatirê şima xêr û weşî mîyan de bimanîne.